kompañia la iha kapasidade konstrui estrada diresaun Becora, halo rai-rahun suar, hodi afeta ba komunidade iha área suku Becora, husi administrasaun Cristo Rei, munisípiu Dili. Tuir observasaun Timor Post, kompañia ne'ebé kaer projetu konstrusaun estrada diresaun suku Becora, husi ponte Mofelu to'o terminál Mota Ulu, rai-rahun suar, hodi afeta movimentu transporte no komunidade sira iha área suku Becora no suku Kamea. Tuir loloos, kompañia ne'ebé toma projetu konstrusaun estrada diresaun Becora iha responsabilidade rega bee ba rai-rahun, nune'e labele afeta ba komunidade no movimentu sira iha área ne'ebá. Motorista Cipriano Marçal Pereira informa ba Timor Post iha kuarta-feira, loron 5 fulan Agostu katak, nia sente triste tebes ho kompañia ne'ebé konstrui estrada diresaun Becora nian, tanba kompañia hanoin mak sobu no ke'e tiha rai hodi aterru fali, mas la rega tutuir, entaun hamosu rai-rahun maka'as hodi afeta ba komunidade suku rua iha área postu administrativu Cristo Rei. Tuir Cipriano, nia hatudu kompañia hakarak konstrui de'it estrada ne'e ho lalais para hodi simu osan, maibé ninia konsekuénsia ba povu simu rai-rahun to'o balun hetan. Kompañia sira-ne'e halo buat sira-ne'e hanesan dala ruma rega ne'e só bosok de'it. Sira rega ne'e sira-ne'e hodak de'it. Ne'e, ami hanesan lori sira-ne'e hakarak kona-ba kompañia ne'ebé mak kaer estrada sira-ne'e. Kaer liga ba tanba antes ema tama eskola, tama servisu, sira rega. Sira-ne'e hanesan media, ema na'in itu sira rega, memang só sira fó impaktu. Hanesan moras ba ema barak. Ne'ebé iha sistema barak kan, iha tenke saúde, tenke iha ami lima. Maibé governu duni mak iha fali ida be, saúde ne'e hanesan mós. Nia afirma, entaun kompañia iha responsabilidade atu rega rai-rahun sira-ne'e iha dadeer tuku 5 iha até tuku 7, antes komunidade no estudante hala'o sira-nia atividade, kompañia tenke kontrolu rutina atu rega rai-rahun, nune'e labele afeta ba komunidade sira-nia movimentu. Nia realsa, maski komunidade iha área Becora ho konsiénsia hodi uza máskara, mas ne'e la'ós solusaun. Entaun kompañia mak tenke jere oinsá projetu ne'e labele fó impaktu ba komunidade di'ak liu, mak tenke rega tutuir rai-rahun sira ne'ebé konstrusaun estrada nian. Reportajen Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.